Keling, solusi hidupmu. Kalau lihat orangnya memang sudah senior. Saya mau nyicip dan tadi mungkin tadi mobil baru. Kebetulan mobil saya mobil tahun 88. Saya masih umur 8 tahun. Setelah saya coba bisa gasan itu memang lain. Suaranya juga sudah hilang yang tadinya ada pecah dari semacam kotoran dari filter. Kebetulan filter juga barusan saya coba buka, filter langsung bersih. Jadi dengan sendirinya dia filter bersih. Saya coba ke depan Denmark, saya coba ke depan angkutan, saya coba gigi 2. Biasanya mobil saya kalau saya buat start dari start 0 langsung gigi 2, biasanya ada. Ini saya coba dari gigi 2 langsung dari 0. Kalau kita mau balapan, set, ban udah putar duluan. Siapa lagi? Ada yang lima. Bayu. Jadi saya sebenarnya produk ini belum pernah saya coba, belum pernah dicoba sama sekali ke motor saya. Di mana motor saya ini KTM 300 cc 2 tak. Jadi 2 tak pergerakan mesin 2 tak. Jadi otomatis mesinnya agak lebih cepat dibandingkan 4 tak. Dan cc besar, cc 300 cc. Dibandingkan dengan bobot yang ringan yang itu digunakan untuk race track, di mana untuk di medan off-road ataupun di medan track basah maupun track kering di pegunungan itu kita gunakan. Dan saya belum pernah menggunakan produk ini. Baru kali ini tadi saya coba, walaupun setengah botol. Awalnya pertama saya pikir ini berpengaruh atau tidak karena cc besar. Karena ini pergerakan 2 cc besar dan 2 tak. Kemudian setelah dicoba tadi awalnya oleh ibu siapa tadi itu digas, saya bilang wah ini asapnya keluar. Karena saya berpikir pasti terbakar. Ternyata tidak. Ternyata pas waktu saya coba dari depan sini sampai dengan ke belakang itu tidak terasa. Dalam arti saya tadi gas aja. Pas saya cek data udah 105 km-nya. Langsung saya udah karena jatuh mau copot kan. Karena memang motor saya tuh biasanya kalau saya pakai kalem dia kalem, tapi kalau dipakai untuk agak tarik itu akan angkat. Dan tadi sedikit tarik saja dia langsung angkat ban depannya. Jadi memang terasa dalam artian mesin performance untuk dia gigi 2 ada perpindahan dari gigi 3 dari gigi 2 ke 3 itu cenderung kalau apabila kita tahan gas motor itu akan naik. Jadi kalau kita tiba-tiba dari gigi 2 naik ke gigi 3 gas ke belakang biasanya saya masih bisa nahan, tapi tadi langsung angkat. Saya tidak tahu dalam arti ini efeknya apakah oli ini langsung berputar ke silinder sama dengan pistonnya dia langsung naik, saya juga tidak tahu. Tapi dari yang kita coba, saya coba tadi sendiri merasakan memang gasnya lebih ringan. Karena tarikan ini pas begitu saya tarik sebentar aja dia sudah cepat. Ya. Kemudian untuk pergerakan roda juga sama. Roda cenderung pada saat gigi 3, gigi 2 saja saya biasanya tidak berputar, tapi ini tadi gigi 2 pindah ke gigi 3, ban belakang masih putar. Jadi memang kalau saya lihat sepintas belakang itu masih sangat kencang juga dalam
tapi itu mungkin harus perlu ditambah lagi. Jadi mungkin bukan setengah botol, tapi 1 botol ya. Demikian. Ini kesaksian, ini bukan promosi. Saya tidak promosi, terserah kamu beli atau tidak. Tetapi nanti mungkin koperasi, silakan ya terserah di koperasi barang tersebut. Sambil kita evaluasi. Kasih lot kendaraan yang berangkat ke Jakarta pakai itu semua. Nanti tanya supirnya. Ya, jadi kendaraan yang ke Jakarta nanti sore pakai itu semua. Kasih lot. Nanti Pak Robel kasih tahu.